Mātou te Fono tala wale nei whamoe. Mātou te tāpua I fo I lau fio masama ki ia lau fio e whaavau. Pangalawa leo mātou li e langona pele whaatau wao le tangata e angasala. Mātou mai wālau lawa le mana lo nganga pa ia e fio maia. Sei pāpatiso mātou loto ia whaamaina. Mātou te tāpua ia le nganga ma le whaamaoni. Mai sanga whaasile I pelo suafa mana. Ono Yesua mātou ole ma te tālo tuai nei. Amen. Nā tātou pese whātasi le wingo le tua e tolu se lau fitu sfulu. Whai mua molona tali. Mo wali ua whawheta e ilo sa Malo. Wino tus paia. O te fia whangaina pele tus whaitawaso. Te whakasa neta au. Pe ona iaile tus whaitau e mesi alona autu. Tus e o ngā luenga tau pe sulfitu. O te whaitawina le wheu pe luas fulua e whangata me luas fulvalu. A fiong ta ia al tātoli. Ona tu ai leo. Ona tu atu ai leo Paulo. I areo pako, o whape atu o ia. O tau ātena ie, mō le atua e le iloa, o le atua na whaia le larangi ma mea umalawa o iai. O lo foa I mai e ia le ola ma le manawa, ma mea umalawa I le vao mea atoa. O whaia fo e ia no uma o tangata I le toto e tasi. O wā o iolo o la ai tātou, mangari o io iai, Olo iai foi tātou. Ona o ia. Whamanuele atua le whaitau. Tātou whanulongo I niso ana whiong. Tū mau ia te ia lona viinga. Nei o lava le whaavau. Whaavau lava. Amen. Au tū whala nganga o neta e au. E tū saai ma le whaasolonga le. Tū whaitau aso le whakasa. E whapea. Tino e tasi a keriso, le ale I le alofo le atua mō I tātou Tino e tasi a keriso e ale I le alofo le atua mō I tātou All one in Christ through God's love for all of us. Waenga o tusi o ngā luenga su fitu sa whaitawina. O lewa matona whai ui ule malanga lona lua wha misionare l'apostolo Paulo. Mo o toa I tau nu ai o ia malasia ele o atenai o le laumua leo eleni naona po. Ina o tau nu l'apostolo sa mafau faulo loto pefa pefeo na matala na ngā luenga tala I tonu o atenai. Oia mo I fisili iai. Oia mo I whātou ai eila na mta upu. E peo na masani e ngā luenga wha misionare I nao na po. E wha pefeo na ia li liu loto ma nganga o tangata e leni. E vea me kerisiana. Ua manatu whai Paulo. Le hase au wala whaingo fie. E tu whaatasi e lau kerisiana o ma tangata nu ese. Wa le aile nei o atenai po e leni nao na po. E tele mano noai. Le mautali tonunga ese. Ma le mautapo inga ese. Whainga taha e Paulo
ona tala i atu le tala le lei le keriso te tu. Ua fai mai le mau. E sili atu le tele o whaatangata, o tupua ua tā idols, o whata whai taulanga e osi e taulanga i atua whapau pau. Leolo tu solo i mga alo e te nai, nei lo le whai taua whai a tangata. Ao le mori mau foi la Paulo, na o ia savalia ma siasi tono le ai. Peter Yane, ua tau atu la apostolo i se whata whai taulanga, o se maa wha manatu o lo tu sia i upuia. Ua a mata ai le whai taunga le nei tai au. Mole atua e lei loa, to an unknown God. O i nā lava, le whasifanua le nā, le maa wha manatu le nā, ma le tusinga le na mata ai le tala inga Paulo i tono a tenai. O le whawai papa nana ia tuto, le whatu le tala le lei. O mea sa le i loa e tangata a tenai ma eleni. Leo ia toi wha amatala tala au ili ili. Le atua lea e le o i loa e a tenai. O le atua pule au au. O le atua tau taspa ia. O lo na alo Yesu Keriso na maliu au te tu manu malo mai ai leoti ma le tunga mau. Le atua na ia mo ili lina o lango le apostolo e vea me kevisiano ma futa i le li. Na afu aio na tu la au wha manuiti mai na apostolo i sau e tala i le tala le lei. Leo o mai lava i ate nai. Pai mai le tala ma le moli mau o le tusi o ngā luenga. Ua tu lai Paulo i lunga o le mea mau poe poe. Ua la au ngātu. I le au ata mai. I la tau i e whaia upu ma whaia tono le Malo e leni. Tangata e ata mai le filosofia e wha e leni. E iai le au epikuro ma le au setoiko. Tangata ia na la tau fausia le Malo e leni nao na po. La tau malamalama. Peitai. Leo atu tu yatu malaunga atu Paulo. E iai le vanga o pito sino na tau o lo misi e lato. O lo e lai la lato vai. O lato le iloa lava le atua soifua. Tau waso la lato vai fa atua tua. Le atua na ia whaia le tangata i lona fa atua sapa ia. Le atua e fa vai ai le ola ma le telitonu. E manu ia ai. Pai al maafitanga nei tai au. Le mamalu tau e whai ngā malo na lua. Amerika Samoa ma Samoa nei. Samoa ua poto poto. Le fui se au tau mori mori le tala le nei mo i tātou uma le nei tai au. Ole Atoa Samoa peo na iei le wha moe moe. Iona manu lau ti, maona anawa tau. E iei lava le vai vai inga le nei tai au. E Atoa toa mea uma i le atua. Lona alofa e lautua i mea uma. O le fusi e mautua i so tanga wha le usonga. Mautua i so tanga wha le ainga. Wha le nu. Wha le vao malo. A wao le atua o tangata o malawa e le eise tua oi o lona anga le lei. Wha so mai so se awala. Paua o lea le au pele. Ia matua taia matalepe i lalo tupua o taa. Matupua wha pau pau. Mai lo mo le tu o tātou. Apolo man whaasangi. Whaafta ia tu lau sunga i whaafengainga. Mo le tāna sanga mo lia. Ma le upu fola. Tō mtau ina ili nei wha mue mue. O Samoa na lua. E ia tea ule avatele. E te tau wai o te tāpā ai. Ma le wha alo alo. Lau whionga i le taitai o le Malo. Tuto tasi o Samoa. Lau whionga i le tamaitai pā le mia. Mo lau saunonga. Ia o lea ua mai ona tātou patipatia le alofo le tua ni tai au. E ala i le tablanga si itia le taitai o le sauninga. Ua mai e fo inisio sauninga tau o whairoa inga e pe ona iei lea son nafi. A ua pa ia ni tai au. A ua o le whamue moe ua taunuu. O le la au soifua lea. Ia tulona ia le fio mai o lau fionga i le kovana. Whapea, lau kapenetam. Ma le mamalu o le au malanga mai le malo tutuila ma manua.
Ia o pa ia lava ia wa sua ma vai fanua fo mai tulangi i tu au mala taua sa ole ma la unu sa lua e faturo wat fo ile motu sa wale afio fatui to ia ma upu ya te oel manu tele ile anganga fia o te failo atu ua fatasi ile itu ole mauta le kapeneta ma le pulenga o le malo tuto tasi o Samoa. E whaafeilo a ia tua i loutou pa ia mane mamadu. Ia a lo o tari maufo i le tapua inga atama mo lato a inga o a inga matama. Leo so ngā tō mua mapule i tu au mala taua a inga tai ma le waa fonti. Ua taua o fiele ato Samoa i le aso. Ua faiva ese ai le mai moanga nai faleata. Ona ele mawala fia i tātou te alala ma aleanga whaatasi. Ia mai se matama matutu o nā fo i tū vai o le tātou ainga. Ia po whaaulurunga o le tāwhatolu o lau tō whainga malo. O le tātou whaino inga lona whaale nei, taluan to e amataria le whonatanga whaabau malo o le Atoa Samoa. Ia i ulai o le tausanga ni te anei. Se to e fili afa ma ti mata ala fua o le ngarurua whaatasi mo le manuia o tātou tangata anu. E whasoa ma la wama tō o ma tā upu o le tā vāna nofu. Ia ma le mau fitu na o le tali atu ilu i tau o le ati na e masuinga o le tau. O le wha o fetufa inga le nei aso e mati ai tala noanga a noa mani vaenga wha wau o a tātou tau mwhainga o ta oto taru mai ia tātou whairoa inga tomua. Ia, whatasi mai le atua i le whonutanga i le nei aso. Ai mai se o le whai uina o le porkalame maona tāpenanga uma i le motu tele i se la whai i le aso a tae au. A tu wama le fua ma ta apere fili ali i le nei afiafi po aso o so ai. Mo le mamalu o le ale mawhai o na awai i le porkalame a Atoa. Ia i anga le reile atua i whainga malanga. Tātou te toi whairoa i se tae au fau. Ia ua saumia le CCDS. Ia manuia tele le tātou whonutanga. Aftai ne tono a lualo lau fiongai. Mai tai pāna mea. E a te ule avatele o te tāpai lau fiongai le kowana sili. Lau le malo tuila manua lau fionga le manu mo lau sauna. E toi moli atu pēla ngā whawhtai. I le sunga whawhengainga i nei tae au. Ana lele wa moli la au i whonga. Tuli vai inga fo i le nei tae au ma le amatanga. Ia wale vata puia ma lo tātori whaola. Whawhtai lau sunga al whengainga. I le nei tae au i le upfolfola. Ia mai se le mana vaina. O le tātou atua ma lona whina ngalo. Pa ia fo i o le maafutanga. Pa ia o le whainga Malo i le fio atu o lau fionga le palmia. Lau fionga le sawhapitu. Ia fo i le fionga i le sui palmia. Ma malu o le kapeneta. Tai ma whaululunga. O fisa taitasi o le whainga Malo Samoa. Pa iyo le atunu. Tama mau lato ainga mau lato. Tama le usonga ia te oi tu muampuli. A mei se la inga le tai ma le wa'afonti.
o te whātulo. O le nganga toi whaaftai fōi. I le aso anafi ma le tātou amtanga. I le fuafuaina o le fōa i mai o le whainga Malo o Samoa. Ia i se whanua po se ele ele. E whamautu ai le se isi vaenga o le tātou whainga Malo i Samoa, Amerika Samoa. Ia wafuafuanga whai. Ia wafoi. Tautoina Samoa inga lua. Ona o mana tua le aso le nei le tala le masanga pi lua. Ia tai maama ti la whaina e whai mai. Tele upu o le atanu e whai. Ele auso. Ia o upu lava le atanu e tala tau. Samoa. Ona o ina au inei fōi. Leanga o whapine whailonga ia le tala le ngata inei Samoa au tuila manua. Mai atu le fio atu le fio ngal maputasi. Tama whasau-sau o le wharisfulu. Ia le fo e leo vai atu I whatui a le sopto to. Nā tau te pui pui. Oi, ia nasu mai le whionga ia laurangi. Tasi o ta maa o manutele. Ia sopo to to. Ia le atoanga lea o tuila manua. A le tala e whai mai o lo fitunga I ai. Ese le tātou. Ia I ulai o le tausanga ni te anei. Se toe whili afa ma ti mata a la fua o le ngarurue whaatasi. Mo le manuia o tātou tangata anu. E whasoa ma la wama tō. O ma tā upo o le tā vāna nofu. Ia ma le mau fitunga. O le tali atu I lu I tau. O le ati nae masuinga o le tau. O le whaamoe moe o whetuwha inga le nei aso. E mati ai tala noanga a noa mani vaenga whaawau o a tātou tau mwhainga o ta oto taru mai I a tātou whairua inga tomua. Ia, whatasi mai le atua I le whonutanga I le nei aso. Ai meise o le whai uina o le porkalame maona tāpenanga uma I le motu tele I se la whai I le aso a tae au. A tu wama rafua ma ta apere whiri ali I le nei afiafi po aso o so ai. Mo le mamalu o le ale mawhai o na awai I le porkalame a Atoa. Ia I anga le reile atua I whainga malanga. Tātou te toe wheloa I sa tae au fōu. Ia ua saumia le CCDS. Ia manuia tele le tātou whonutanga. Whaafitai ne tano a alualu lau whiongai. Te mai tai pāna mea. E a te ule avatele o te tāpai lau whiongai le kovana sili. Lau le malo o tuila manua lau whionga le manu mo lau sauna. E toi Momoli atu pēla ngangor whaafitai. I le sunga al whawhiangainga I nei tae au. Ana lele wa moli la au I whonga. Tulwai ina fo I le nei tae au ma le amatanga. Ia wale vata puia ma lo tātori whaola. Whaafitai lau sunga al whawhiangainga. I le nei tae au le upfolfola. Ia meise le mana vaina. O le tātou atua malona whina ngalo. Pa ia fo I o le maafutanga,
i o le whainga Malo i le whio atu o lau whionga le Palmia, lau whionga le Sawhapitu. Pio fo i le whionga i le sui Palmia, ma malu o le kāpeneta, taitai ma whaululunga, o fisa taitasi o le whainga Malo o Samoa. Pa i o le atunu, tama mau lato ainga mau lato, tama le usonga i ate oi tu muampuli. A mei se, na inga le tai ma le wa'afongti, o te whatulo. O le nganga, toi whaaftai foi. I le aso anafi ma le tātou amtanga. I le fuafuaina o le foa i mai o le whainga Malo o Samoa. Ia i se whanua po se ele. E whamautu ai le se isi vaenga o le tātou whainga Malo i Samoa, Amerika Samoa. Ia wafuafuanga whai. Ia wafoi. Tautoina Samoa inga lua. Ona o mana tua le aso le nei le tala le masanga pilua. Ia tae maama ki le whaina e whai mai. Tele upu o le atunu e whai e le auso. Ia o upu lava le atunu e talatau Samoa. Ona o ina au inei foi. Leanga o whapine whailonga ia le tala le ngata inei Samoa au tuila manua. Mai atu le fio atu le fio ngal maputasi. Tama whasau o wharisfulu. Ia le fo e leo vai atu I whatui a le soptoto. Nā tau te pui. Oi, ia nasu mai le whionga I alaurangi. Tasi o ta maa o manutele. Ia sopo toto. Ia le atoanga lea o tuila manua. A le tala e whai mai o lo fitunga I ai. Ese le tātou whamtalanga I nei. Ia e iei fo isi a mātou whamtalanga I o I tuila. Ona o manatu tala lea leanga ina ua o ese tae mam tila whainā mai tuila. Ia ole o la alo si ali tu I matawhanga. Na whamawai iai ai o mai. Ole alofa whatinā I si ona alo. Ia o lai tua I sa ilele tātou iele o silfia. I le leo si ali tu matawhanga. Ia o tala o le nuu leo sa ilele. Atu le fiotu o maputasi. Ia na whai mai tala na o mai fo I nei. E ei pini wha mau o tala. Lea ngā tātou mawhauwhau fo I mentupu I nei. Ia e ei le vaenga whapea a tau I taua o atu I pāfua langa. Tau whil tau a wale li o ainga. Ia le fisil mumua a waile li o ainga. Ia nā tau silfia tari. O tele I loa po wheo e pāfua langa. A tonu e nisi o wawhionga kāpineta leo vai atu o soi mai. Ia masalo o tau wawhioanga o lo tau atu ai le tūlanga. Au te whio o fo I ai. Se tātou whinau po ai po I lava e sa o le whamtalanga. O te lovo e silfia I lana whionga le panmia. Ia e wai si alitu o tau, si alitu fo I mātou. O le tala. Ia tau te whai mai fo o nā whanua o tau. Ia tau o tu sa ilele. O lo iai pine whamau. Nā whanua o tāwhisi la whai. Ia o ingo uma. O le suatu le
tō whai a talauanga, tō whai alwa sao. Ia o lo to i te leo nei whamtalanga. Au le tā ua o le tala ma ua o tō whamtala atu. Le anga o lo to i ngā le alofa. O le alofa i tūlanga o le nei. Le na o si ele. Le taulanga i a ngā whanua ma le tau si. Ia ona o le alofa. O le fo i tātou te nofo vā lava ma le. I nei Samoa ma Amerika Samoa. Na whaatino fo i le asoan nafi. Ona o le alofa. E iai o to tonga tala se i tātou tala no le mua i leanga o te le mana o fo i. Ia e whamatala Atoa. Ia ai ngalo i le alofa. I le nei vai tau i le vasa o Malo. I le whai ngofie. I le fio atu o lana fionga le palmia. I le fono mulmuli na mai ai o i le lau mua o Amerika. Ia, whai al fono o taitai o le Pasifika. Sau noa lana fionga. Al me mata inga e whaaftai atua i le fionga le palmia, mau te le mai tau atu. Na i alo ia lo unofo atu. I tūlanga o vāo Malo. Manatua, o lo tala whaipea. O Samoa ma Amerika. Ia o Amerika Samoa, e i lalo mai o Amerika. A whailoa i la tai o whainga Malo. Ia e tau leise leo o Amerika Samoa, e peita. Peita. Le alofa leo te tau whai atuai. Le lava e tau te tau sisi. Le lava e tau tau ave. Le lava e tātou te so, tau au, tu langa, wā whaal Malo. O le fisili nā le fuina tā ua le saunoanga le sunga, le whawhengainga, le tai au le nei. A o ai le alofa. A o ai le alofa. Tātou taitai o whainga Malo. O lau tala whaipea i le taitai o vahenga ese o Amerika Samoa vai. Whaatonu au, malua oe. Whaingofie o tātou ngā ruenga. Tau atu e au me whai oe. Ai, o tau. Wai atu ale pa ia ma le malu kabineta. O le au ngā lulue. O tau te silafia tūlanga o lau matanga ruenga. O tau te silafia tūlanga o le vā whailoai a lau matanga ruenga. Male atunu. O le vā whailoai le nā ia i mātou te langona e whapena fōi. Le a whionga le palmia ma le malu le kabinete le whio mai. Le a whionga le sui palmia. Sau noa le a whionga le palmia ua whā tātou fontanga. Iai nei tūlanga ua whaatino. Leanga o le alofa foi, au o le tosoa le alofa. Leanga a toso le alofa, ia ona ei fola i o isi tūlanga. Au le alofa e whaatino, o tātou ngā luenga whai. O le alofa e tau ona whai, le o tātou, a o le atunu. Ia, whai ui is whamtalanga. Wai, leisi fo le alanga upu mai i le ia tai mam ti le whainā ma le lato foi sa vea si uleo ma ulfanua se. Tātou whailoa i uangafa. Lewa i le aso le nei. O whea tātou te whai ai. Sa mua rawa i tasi. Le ngā whaaftai nei lau whionga i palmia. Ia meise le mamalu o le whainga Malo sa mua. Ia, fio te fōi o le whionga le maputasi ma lei tū o le vai. Ia e tātou te so lima, so tau au. Ia wale a lifo whaatino si o tātou o tenu. Manuia le fontanga, manuia fōi tātou whai ngā malanga i sa vai whaftai tele lau a whionga. Ia ole a o orto tele o mātou i sa vai. Pete mai vasa, pete le mai vasa, e te anu i sa vai.
leo te lo uma tātou i e te lei lunga lo le waa ia tausanga il palmia ia e loka o ini il falpui ai o te lei nofo i lalo ia familia lo fionga se famtal pela o le tala e fia famtala le anga e a noa tala so i fuanga lava tātou tamtani na whaafunga lava e o tātou tuao, tātou o te wao mo tātou ulu. O una o sawa whaapeale sa sao lo ulu e lei se lea, ai atu. Ia na matou whewa i lava ma na iali le malo o le malo. Tau wawa atu po whelma to vai. Whapea u e leo se aso malo lo le aso ngfua. Ia whaifu, o le aso malo lo le eise le maua se fale. Ia matou o lo whata mwili kilipa mai le fale o loa. Ia o whai atu lo leo le no foi luma. Ia, sao ni mai o whai ngā luenga. Alea, ngā luenga o te funga.